Gwion Tegid dwi, a dwi wedi bod yn chwarae bari hardi. Dwi wedi cael text. Gwion Tegid dwi, a fi sy'n chwarae bari hardi. Lle nath Barry gyrraedd y pentra, gath o'i dympio yna, rili, ar stepan drws I fam. Dechrau'r turbulent times o'na, rili. Oedd efo'i fam chydig bach, oedd yn thi fam o fynd, ac oedd o'n ôl efo'i dad am flwyddyn, dwi'n meddwl. A yn ystod hyn I gyd, oedd o'n mynd i'r ysgol, oedd o'n campahafio o gwmpas pentra. A wrth fel fynd yn hun, nath yr hwyl diniwad a'r chwarae gwmpas droi'n bach fwy o hogyn drwg. I'r pwynt ŵan lle mae pobl y pentra ofno. A fod i'r dim busnes mae lle ta neb wir yn siŵr be mae'n neud. Mae'n rhywbeth reit mysterious amdano fo. Ond yn sicr mae o'n gweithio off intimidation a dyna mae'n licio neud o gwbl. Diolch am ollwng bocs efo fragile di sgwennu arno. Ara deg, ia, Barry. Oedd rwy'n yn siarad efo chdi? Fi sy'n deud be di be. Dwi'm eisiau cael y llusgo mewn I dylanas di, Barry. Be di hyn? Traed oer? Diwrnod gyntaf nes i'n ffilmio efo Karen Wyn oedd trip I Blackpool. Gan I 12 illa, 13. A oedd Karen yn gwybod bod fi'n nervous. Oedd Karen hefyd really eisiau impresio fi. Chos oedd I eisiau cael fatha'r bond mam a mab o'r dechrau. A nathon ni just trafod, y holl ffordd I Blackpool, nathon ni just trafod beth hoff sandwiches ni. A ti'n cofio nathon ni gytuno ar fish fingers a salad cream. Ti dal I hefru am hynna? Yndw, Barry. Achos dydi teulu'n amlwg yn golygu dim byd I chdi. Well gen ti fynd allan a joio dy hun. Stwffio. Dim dyna ni isio. Ie, da ni stigo gymaint o hwyl, mae pob sy'n nabod Karen. Mae Karen yn ffynnu, mae'n ffynnu. Plant. Mor hunanol weithiau. Dwi wedi bod yn ffodus dros blynyddoedd I gael cymeriad tanllyd, so dwi wedi cael lot o rivalries os licio di. Ti trio digon weithiau? Ti dal I ffilmio? Yndw. Oedd Barry pan oedd o ddechrau yn bwlio Jonathan. Sti gael o? Do, pam nes di? Johnny boy newydd gael ei happy slapio. Cos o'n I wastad efo pêl, oedd o jyst I troi mewn I thing bod fi'n dechrau bob scene, o'n I eisiau talu pêl ar pen rydian. Cadur. A dyn rhai blynyddoedd wedyn oedd Gwion Aled yma yn actio Ifan. A lai ni, reit, come on, nawn ni fynd amdani, gawn. Ie, oce, go. Oedd yn mwy na heb yn gwffio, just bod ni'n trio Peter ei gormod o contact. Cyfnod nes I fwynhau fwyaf y stori, nes I fwynhau fwyaf y stori cancer. Achos o'ch ti gorau taflu dyn fewn iddo fo. Ti'n cofio golli llwyth o bwysau, nes I basically stop bita. Fel bod fi'n edrych ddo fi'n mynd i'r rili sal. O'ch ti really involved yn y fod, o'ch ti eisiau cael o'n iawn, achos mae stori bwysig I ddeud. Barry. Pam nes ti weid wrthai? Mae yna un golygfa yn benodol eisiau rili fwynhau. Be oedd golygfa lle oedd Barry a Carys yn ffrio, achos bod Carys isio helpu Barry, bod Barry'n gwrthod yn trio pwysio ffwrdd a dweud, ti'n isio bod efo fi. I be ti isio clymyd hyn I rywun sy'n sal a blin bob 2 funud? Be oedd rhaid eisiau bod fi'n gafal yn gwallt fi yn ystod olygfa a tynnu a bod yna wall yn o weld. Sbia! Mae'n afiach o beth! Oedd yna bach o pressure, achos sa'n i wedi gallu mynd eto, ond oedd o fatha reis, mae hwn yn gorfod bod yn tec gynta, achos ti'n tynnu gwallt o'ch dy ben, da ni'n mynd i gorfod rhaid o'n ôl fel arall, fydd o ddim yn edrych cystal. Gei ofyn, Carys?